Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Geçen hutbemde ben namazların önemi ve onları eda etmek konusunda dikkatinizi çekmiştim. Birçok kimsenin kişisel mektupları bana gelmiştir. Ve onlar kendi tembellikleri üzerinde utandıklarını bana belirttiler. Birçok yerden cemaatlerin ve kuruluşların dahi, yan kuruluşların dahi mektupları geldi. Gerçekten biz tembeliz ve gelecek için biz plan hazırlıyoruz. Kuvvetli bir program ve şu dahi ki gelecekte inşallah Teala tam olarak çaba sarf edeceğiz. Tembelliklerimiz yok olsun diye. Yüce Allah hepsine güç versin ve bizim camilerimiz gerçekten namaz kılanlarla dolsun. Ancak görevlilerin daima unutmamaları lazım. Her işin en iyi işlerinin neticelerini elde etmek için müstakil olarak davranmak şarttır. Başlangıçta biz aramızdan birçok kimse vardır. Onlar çok büyük bir coşkuyla işe girerler. Ancak belli bir müddet sonra tembellik olmaya başlar. Bu insanın alışkanlığıdır. Fertlerde tembellik olmak o kadar tehlikeli netice yaratmaz. Tabii ki bu da üzücü bir şeydir. Ancak nizamda tembelliğin oluşması tam tehlikelidir. Eğer fertler dikkat ettiren nizam tembel olursa yahut kendi işinde ilgi göstermezse o zaman üyelerin ıslahı dahi zorlaşır. Bu fıtri olarak bir tembellik ortaya çıkarsa onun ıslahı zor olur. Onun için yan kuruluşlar dahi ve cemaat nizamı dahi kendi görevini ve özellikle
Yüce Allah'ın bizim yaratılış gayesi olarak beyan ettiği bu görev konusunda bir plan yapınız. Öyle bir program hazırlayınız ki zamanla birlikte tembellik yerine her gün bizi ileriye götüren olsun. Bizim ibadetlerimizin ilerlemesi sinde bizi başarıya götüren olacaktır. Onun için bu pek önemli bir şeydir. Bütün nizam bu konuda çok ciddi olmalıdır. Lajna İmaullah dahi bu konuda rol oynamalı. Çocukların namazlarını evlerde kontrol etmeleri lazım ve onları namaza alıştırmak ve kadınları ve çocukları camiye gitmeleri için durmadan dikkatlerini çekmek. Bu bayanların görevidir. Eğer bayanlar kendi rollerini oynarlarsa olağanüstü bir değişiklik elde edilebilir. Aynı şekilde burada ben öyle insanları da ıslah etmek istiyorum. Onlar derler ki bize namaz hakkında söylemeyin ve sormayınız. Çünkü bu bizim ile Rabbimiz arasında olan bir meseledir. Birçok bayanlar şikayet ediyorlar. Eğer biz kocalarımızın dikkatini çekersek onlar kavga etmeye başlarlar. Öyle insanlara diyorum ki ben şüphesiz bu kul ile Allah arasında olan bir meseledir. Ancak dikkat ettirmek ve sormak cemaat nizamının görevidir. Aynı şekilde kadınların dahi görevidir. Eşlerin. Hatta onlara farzdır. Onlar üzerine. Eğer yalnız şu kadar olsaydı, yani insanın isteğine bağlı olsaydı, yahut ben istersem kılarım, olmazsa kılmayacağım, kılmam, yahut sabah namazında biz derin uykuda oluruz ve bütün gün yorgun oluruz. Onun için uykumuz ağır olur. Onun için bizi uyandırma. Eğer insanın iradesine bağlı olsaydı bu iş, o zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karı koca ya şöyle buyurmazdı ki namaz için her kim önce kalkarsa ötekini namaz için kaldırsın. Eğer uyanmazsa ve tembellik gösterirse yüzünün üzerine su serpsin. Bazı yerlerde sert olarak bir uyarıda bulunmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Geçen günlerde, geçen cuma hutbelerinde bazı hadisleri ileri sürdüydüm. Onun için bu düşünce yanlıştır ki biz bu konuda serbestiz. Bizim ile Rabbimiz arasında olan bir meseledir bu. Sizin kendinizi bağlı tuttuğunuz nizam, eğer kendi cemaatini muhasebe etmek için namazların hakkında soru sorarsa öfkeleneceğine yardımlaşmanız lazım. Yardım etmeniz lazım. Evet, elbette eğer bir insan kendisi kılarak ötekilere söyleyen olursa ve överek söylerse, övünerek ben namaz cemaatin imamın arkasında kılıyorum derse bu gösteriştir, bu kötülüktür ve caiz değil. Fakat her bir insanın üzerine namazın önemi belli olmalı. Ve bunun için
çok ihtimam ile, önem ile Yüce Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre amel etmeye çalışması lazım. Bu dikkat ettirdikten sonra ben namazlar hakkında bazı sözler Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarıyla ilgili olarak söyleyeceğim. Bunlar fıkhi meselelerle ilgilidir. Yahut bunlar hakkında bir Ahmedi'nin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Ahmedi'nin dikkatini çekmiştir. Onun amel etmesi lazım. Genel olarak Ahmediler bu konuda soru dahi sorarlar. Onun için bu gereklidir. Yüce Allah'ın lütfuyla Ahmediye cemaatinde Müslümanların değişik fırkalarından insanlar bu cemaate girerler. Bazı konular önce onlar yapıyorlardı. Ahmediye cemaatine ona göre amel etmiyor. Çünkü bize Hz. vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam bize bir talimat vermiştir. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a hakem ve adil olarak kabul ettik. Dini konularda karar verici olarak kabul ettik. O zaman verdiği kararına bağlı kalmalıyız. Biz onu kabul etmeliyiz. O Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ve kendi eshablarından dahi sabit oluyorsa bunlardan bir tek söz raf-i yedendir. Yani her namazın her tekbir üzerine, her hareket üzerine elleri kaldırmak, kulaklara kadar götürmek. Bu küçük küçük şeyler Müslümanlar arasında fırkalar yarattı. Fırkadan fırkaya oluştu. Yalnız bu kadarla kalmayıp aksine hatta kavgalara kadar iş gitti. Birbirine kafir dediler, fetvalar verdiler. Eğer öteki fırkanın birisinin cenazesini kılarsa başka bir imamın arkasında mollalar derler ki nikah bozuldu. Ve yalnız bu sözde eski bir şey değil. Bugünlerde dahi aynı şeyler yaşanmaktadır. Geçen günlerde Hindistan'dan bir haber vardı. Bir fırkadaki insanlar cenaze kıldılar. Başka birisinin arkasında fetva geldi. Nikah kalmamıştır. Sonra bütün köy ve kasaba birleşerek Mollaların arkasında girdiler ve kuyruğa girdiler ve yeniden nikah kıydırdılar. Bunlar dini bir alay haline getirdiler yok bir fitne haline getirdiler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bütün kavgaları yok etmek için geldiydi. Onun için buyurdu ki ben hakem ve adelim. Kabul edin. Ve bunun hallini dahi beyan etti. Bunlar aradaki küçük farklar var ya onlara caiz dedi. Şöyle dahi davranabilir ve böyle dahi davranabilir. Raf-i yeden hakkında buyurdu ki bunda fazla bir mahzur yoktur. Birisi yapsın yahut yapmasın. Hadislerde dahi bunun her iki şekilde zikri vardır. Ve Vahabiler ve Sünnilerin davranışından dahi aynı netice elde edilir. Çünkü bir tarafta raf-i yeden yaparlar ve ötekiler yapmadılar. Anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir zaman raf-i yeden yaptı ve daha sonra terk etti. Teamül olarak kalmadı. Fakat bir zamanlar yaptı ve bazı kimseler ona inanıyorlarsa o zaman kavga etmene gerek var. Fakat aynı teamülü cari tuttu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazla olarak üzerinde amel etti. Taamülü aldı. Onun davranışını. Bu konuda Hz. Sahibzade Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazıyor. Bir yazı vardır. Hafız Nur Muhammed Feyzullah Çak'ta yazılı olarak bana gönderdi. Bir defa biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a
mesele sorduk. Efendim halful imam rafa yedem Fatiha ve amin konusunda ne emir vardır? Dedi ki bu yol hadislerle sabittir ve mutlaka yapmamız lazım. Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh buyuruyor. Diyor ki ben arz ediyorum ki Fatiha halful imam, imamın arkasında Fatiha okumak sabittir. İmamın arkasında Fatiha suresini okuyun. Ancak rafa yeden ve amin bil cahar konusu hakkında ben zannetmiyorum ki Mesih Maud Aleyhisselam böyle demiş olsun. Çünkü eğer onu gerekli görseydi Resul, lazım idi ki kendisi dahi ona amel ederdi. Fakat Mesih Maud Aleyhisselam'ın devamlı olarak öyle amel etmemiştir. Aksine genel olarak dahi ona muhalif amel ederdi. Diyor ki ben zannediyorum ki ne zaman Hafız Bey kendisine Mesih Maud Aleyhisselam'a sormuş olsaydı, soruda birçok şey vardı. Mesih Maud Aleyhisselam ilk söze göre cevap verdi. Yani huzurun cevabında yalnız Fatiha halfal imam maksudtur. Vallahu alem. Sonra ve onun doğruluğu bir rivayetten de ispat edilir. Fatiha suresini okumak doğrudur. Ancak ötekiler doğru değil. Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazıyor. Miya Abdullah Sinnori radıyallahu anh beyan etti. Başlangıçta ben gayr mukalled idim. Sert bir şekilde ve rafe yeden ve amin yapardım. Yüksek sesle amin söylemek. Ve Mesih Maud Aleyhisselam ile görüştükten sonra dahi ben uzun zaman bu yoluna devam ettim. Uzun zaman sonra bir defa ben kendisinin arkasında namaz kıldım. Mesih Maud Aleyhisselam'ın arkasında namazdan sonra bana gülümseyerek dedi ki Miya Abdullah, şimdi bu sünnet üzerine çok amel yapmışsın ve işaret raf-i yeden ne doğru işaret ediyordu. Her tekbir üzerine el kaldırmak. Miya Abdullah Bey diyor ki o günden beri ben raf-i yeden etmeyi terk ettim. Hatta amin bil ceher söylemeyi dahi terk ettim. Miya Abdullah Bey beyan ediyor. Ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ı asla raf-i yeden yahut amin bil ceher görmedim yaptığını. Bismillah yüksek sesle okuduğunu ben görmedim. Dinlemedim. Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyor ki ben arz ediyorum Mesih Maud Aleyhisselam'ın yolu aynısıydı. Miya Abdullah'ın beyan ettiği gibi. Fakat biz Ahmedilerde Hazreti sahibin zamanında dahi Mesih Maud Aleyhisselam'ın zamanında ve kendisinden sonra dahi bugüne kadar dahi vardır. Bu yol vardır. Bu konularda birisi öteki üzerine itiraz etmez. Bazı kimseler yüksek sesle amin derler. Bazı kimseler demezler. Bazı kimseler rafa yeden yapmazlar. Çoğu yapmazlar. Ve şimdi artık hemen hemen yapılmaz. Yeni gelenlerden başka, ona alışık olanlardan başka, onlar dahi yavaş yavaş terk ederler el kaldırmayı. Sonra bazı kimse Bismillah bil cahar yüksek sesle okurlar. Çoğu okumazlar yüksek sesle. Mesih Maud Aleyhisselam derdi ki bütün bu yollar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ispat edilmiştir. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çoklukla hangi yol üzerinde amel ettiyse o aynıdır ki Mesih Maud Aleyhisselam dahi ona göre amel ederdi. Sonra bir soru vardır. Namazda insan kıyam ederse ettiği zaman ellerini nerede bağlamalı? Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazıyor. Mevlevi Seyyid Muhammed Sarver Şah radıyallahu anh bana beyan etti. Bir defa Hazreti Mevlana Nuruddin birinci halifeye bir mektup geldi. Çünkü bazı kimseler göbek altında namaz bağlarlar. Bazı kimseler ortada, bazı kimseler daha üstte el bağlarlar. Bu konuda Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh hazretlerine bir mektup geldi. İnsan namazda olursa niyet ile kıyam ederse el nerede bağlamalı?
soru şuydu, göbekten üzerinde sahih bir hadis var mı orada el bağlama konusunda? Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın önüne koydu bu mektubu ve arz etti ki bu konudaki hadisler hepsi üzerinde tartışılmıştır. Birisi ona doğru diyor, bazı kimseler yanlış diyor. Mesih Maud aleyhisselam dedi ki Mevlevi sahip siz arayınız. Mutlaka birisini bulursun. Çünkü Mesih Maud aleyhisselam diyor ki başlangıçta dahi bizim etrafımızda bütün Hanefiler idiler. Ben göbek altında el bağlamayı hiç sevmedim. Kendisi hakkında dedi. Ki ben elimi göbek altında bağlayayım. Daima benim tabiatım göbekten üzerinde el bağlamaya doğruydu ve ben birçok defa tecrübe ettim. Mesih Maud aleyhisselam diyor. Kaç defa tecrübe ettim. Allah-u Teala bizim tabiatımız hangi yöne eğilirse aramakla mutlaka bulunur o. Hz. Mesih Maud aleyhisselam diyor ki önce biz onu bilsek yahut bilmezsek. Hz. 1. Halife dedi ki siz arayın Mevlana Nuruddin'i mutlaka bulursunuz. Çünkü benim eğilim her hangi yönde olursa mutlaka hadis bulunur. Hz. Mevlana Server Şah beyan ediyor. Bunun üzerine Hz. Mevlana Nuruddin gitti ve yarım saat dahi geçmemişti ki mutlu bir şekilde bir kitap getirdi. Elinde bir kitap vardı ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a dedi ki efendim hadisi bulduk. Ve hadis de öyledir ki ala şerkitti şeyhen yani Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer ikisi onu kabul ediyor ve üzerinde bir tartışma yoktur. Sonra dedi ki sizin sözünüzün bereketidir bu. Ki el göbek üzerinde bağlamalı. Mesih Maud aleyhisselam böyle yapardı. Hazreti Hacı Gulam Ahmed rivayet eder. Adamın birisi sordu. Namazda eller nerede bağlayalım? Bazı kimseler detaylara girerler ve ona bağlanırlar. Bir yerde dedi ki arayınız benim eğilim şöyledir. Göbek üzerinde el bağlamaya doğrudur. Başka birisi tekrar sordu. Ve ona cevap verdi ki zahiri edebler dahi gereklidir. Namazın edebleri doğrudur. Fakat namazda daha fazla dikkat Allah-u Teala'ya doğru olmalı. Bunlar dahi doğrudur. Fakat dikkatimiz Allah-u Teala'ya doğru olmalı. Asıl gaye odur namaz kılmanın. Sonra teşehhütte parmak kaldırmaya soruldu. Adamın birisi dedi ki ettehiyyat esnasında namazda biz parmak kaldırıyoruz. Sebebi ne? Şehadet parmağını. Dedi ki insanlar cahiliye zamanında küfür için parmak kaldırırlardı. Onun için buna sababa derler. Yani küfür eden. Allah-u Teala Arap'ı ıslah etti. Ve o adeti uzaklaştırarak dedi ki Allah tektir, la şeriktir. Onun bir ortağı yoktur. Bunu söylediğiniz zaman kaldırınız bu parmağını ki böyle ıslah olsun. Bu küfür eden parmak kalmasın, şehadet parmağı olsun. Aynı şekilde Arap'taki insanlar 5 vakit içki içerlerdi. Buna mukabil 5 vakit namaz emretti Allah-u Teala. Sonra ruku ve secdelerde Kur'an'ı dua yapmak konusunda soru soruldu. Mevlevi Abdülkadir Ludhianevi radıyallahu anh soru sordu. Rukularda ve secdelerde Kur'an-ı Kerim'in duasını okumak nasıldır? Mesih Maud aleyhisselam dedi ki secde ve ruku alçak gönüllülük zamanıdır. Aciz olma zamanıdır ve Allah-u Teala'nın kelamı yücelik ister. Bunun dışında hadislerden de dahi bir yerde ispat edilmemiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi ruku yahut secdeye de bir Kur'an'ı bir dua okumuş olsun.
Hazreti Sahibzada Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh bu konuda beyan ediyor. Miya Khairuddin Sikhwani yazılı olarak bana sordu. Bir seferinde Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki dua namazda çok etmeliyiz, dua etmeliyiz ve buyurdu ki kendi dilimiz ile dua etmeliyiz. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ispat olunan aynı kelimelerle biz onları okumalıyız. Mesela rükuda Subhane Rabbiyal Ala, Subhane Rabbiyal Azim ve secdede Subhane Rabbiyal Ala vesaire okuyarak ve ondan sonra kendi dilimizle dua edebiliriz şüphesiz. Ve dedi ki ruku ve secde durumunda Kur'an'ın duası yapılmasın. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın pak kelamıdır ve yüce şana sahiptir. Ve ruku ve secde tezellül ve tezerru durumudur. Onun için kelam-ı ilahiye saygı göstermemiz lazım. Hazreti Halifatul Mesih Sani ikinci halife birisi sordu bir zaman. Secdede Kur'an duasını okumak niye caiz değil? Halbuki o çok alçak gönüllülük zamanıdır. Aciz olma zamanıdır. Kibar olma zamanıdır. Orada okumak lazım dua ki kabul edilsin. Cevaben Müslim o dedi ki benim inancım daima bu olmuştur. Secdede Kur'an duasını okumak caizdir. Ancak sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir referansını buldum. Secdede Kur'an kılmayı caiz olmadığını beyan etmiştir. Aynı şekilde Musned Ahmed bin Hanbel'de de aynı konuda bir hadis bulundu. Diyor ki eğer benim inancım aleyhinde bunlar bulunmasaydı yine de delil olarak soru sorulmuştur. Alçak gönüllülük durumu, tevazu durumu bu makul değil. İnsan tevazu zamanıdır. O zaman Kur'an duasını niye okumayalım? Caiz olmalı. Bu delil değildir. Sonra diyor ki İmam Malik'in inancıydı. Denizin her şeyi halaldır. Suyun içinde. Adamın birisi geldi bir defa ve dedi ki denizde domuz dahi olur. Onun yenmesi caiz midir? Hazreti İmam Malik dedi ki denizin her şeyinin yenmesi caizdir fakat domuz haramdır. O aynı soru sordu sık sık. Fakat dedi ki sorunun aynı cevap verebilirim. Denizin her şeyi caizdir fakat domuz haramdır. İkinci halife diyor ki ben de aynı cevap veriyorum. Secde tezellül zamanıdır. Tezerru zamanıdır. Fakat Kur'an-ı Kerim'in duaları secde durumunda etmemeliyiz o duaları. Dua insanı aşağıya doğru götürür ve Kur'an insanı yüksekliğe götürür. Onun için Kur'an'ın dualarının secdede edilmesi caiz değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şey elimize geçerse onun aleyhinde bir yola girmek caiz değil. Bizim aklımız onu kabul etsin yahut etmesin. Biz mutlaka ona göre amel etmeliyiz. Rükuda bazı kimseler gelirler ve soru sorarlar. Rekat oluyor mu? Herkes biliyor, anlatılıyor ki oluyor. Birisi geç geldiyse, rükuya katıldıysa onun tam rekatı sayılacak. Bunun zikri geçti. Her kim cemaat içinde rükuya gelirse onun rekatı oluyor mu, olmuyor mu? Hazreti Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diğer mollaların fikrini sordu. Oradaki ulemalar vardı. Değişik fırkaların konusunda ne beyan ediyorlar? Ne beyan etmişlerdir? Onu sordu. Sonunda Mesih Maud Aleyhisselam karar verdi. Buyurdu ki bizim dinimiz aynıdır. La salata illa be fatihatil kitab. İnsan imamın arkasında olsun ya tek olsun her durumda Fatiha suresini okumalı. Ancak yavaş yavaş okusun ki muktedi dahi dinlesin ve kendisi de okuyabilsin.
yahut her ayetten sonra imam o kadar dursun ki muktadi dahi o ayeti okuyabilsin. Kısacası muktadiye zaman vermeliyiz ki dinlesin ve kendisi dahi okusun. Fatiha suresinin okunması gereklidir. Çünkü o ummul kitaptır. Fakat her kim bütün çabasına rağmen namaza katılmak için gelirse, ancak ruhuya katılabilirse ve ondan sonra katılamazsa onun rekatı sayılacak. Fatiha suresi dahi okumamıştır. Fakat yine de hadis-i şerifte vardır. Her kim rukuyu bulduysa onun rekatı sayılacak. Meseleler iki çeşit olur. İki tabakaların meseleleri olur. Bir yerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ve kuvvetli bir şekilde dedi ki namazda Fatiha suresini mutlaka kılınız. O ummul kitaptır. Ve asıl namaz odur. Fakat her kim bütün çabasına rağmen ve acele etmesine rağmen rukuya gelip katıldıysa dinin temeli kolaylık üzerindedir. Bu dahi emir vardır. Dinde kolaylık vardır. Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onun rekatı sayıldı, tamamlandı, sayılacak. Fatiha suresinin zikri yoktur orada. Geç oluşundan dolayı ruhsata amel eder o. Benim kalbimi Allah-u Teala öyle yaratmıştır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. Benim kalbimi öyle yaratmıştır ki caiz olmayan konusunda ben kerahat ediyorum. Ve canım istemiyor ki onu yapayım. Ve açıktır ki namazda adamın birisi 3 kısmı buldu. Ve bir kısmında belli bir zorluktan dolayı onu kaçırdıysa ne harcı vardır? Ruhsata amel etmeli her insan. Fakat bilerek birisi tembel davranırsa ve cemaate katılmak konusunda tembel davranırsa onun namazı fasıttır. Sonra Fatiha konusunda imamın arkasında kılmalı mıyız? Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor ki Hz. Mevlana Şer Ali bana beyan etti radıyallahu anh. Hz. Mesih Maud aleyhisselam kuvvetli bir şekilde baskı yaparak söylerdi ki muktadi dahi imamın arkasında Fatiha suresini okumalı. Fakat şunu dahi söylerdi. Fatiha suresini gerekli saymama rağmen demiyorum ki her kim Fatiha suresini okumuyorsa onun namazı olmuyor. Çünkü birçok büyükler, evliyalar öyle geçtiler ki onlar Fatiha suresinin okunmasını gerekli görmüyorlardı. Ve ben onların namazlarının zayi gittiğine inanmıyorum. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor ki ben arz ediyorum. Hanefilerin inancıdır ki imamın arkasında muktadi sessiz kalarak tilavetini dinlemeli. Ve kendisinin bir şey kılmaması lazım. Ehli hadisin inancı vardır. Muktadi için imamın arkasında dahi Fatiha suresini okuması gereklidir. Hz. Mesih Maud aleyhisselam bu konuda ehli hadisi destekliyordu. Fakat bu inanca rağmen gali ehli hadis gibi demiyordu. Ki her kim Fatiha suresini kılmasa onun namazı olmuyor demiyordu. Munşi Rustam Ali Bey'in bir sorusuna cevaben Hz. Akdas Mesih Maud aleyhisselam bir yazı yazdı mektup olarak. Namaz muktedinin namazı Fatiha'da okumadan dahi olabilir fakat okumak daha evladır. Eğer birisi acele ediciyse bir ayet yahut 2 ayet ne kadar mümkünse yavaş bir şekilde kılsın. İmam hızlı okuyorsa onun arkasında okuyanlar 1-2 yahut 2 ayet ne okuyabilirse onu okusun. Ancak yani öyle olmaz, o kadar yüksek sesle okumasın ki imamın kıraatine aykırı olsun. Onun sesini duyamayasınız. O kadar yüksek sesle okumamalı. Eğer mümkün olmazsa o zaman mecburidir okuyamıyorsa. İmamın tilavetini mutlaka dinlemeliyiz. Namaz olacak. Fakat afzaliyet derecesinde olmayacak. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazıyor. Miya Khairuddin Sekhvani yazılı olarak bana beyan etti. Bir seferinde ben Mesih Maud aleyhisselatü vesselam'a
Suratul Hamd halfal imam hakkında soru sordum. İmamın arkasında Fatiha suresini okumak konusunda soru sordum. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki imam arkasında Fatiha suresini okumak evladır. Ben sordum eğer kılmazsak namaz olur mu? Dedi ki namaz oluyor. Fakat efdal budur ki imamın arkasından Fatiha suresini kılalım. Eğer namaz olmuyorsa namaz kılmadan o zaman Hanefilerde büyük salihler geçmişlerdir. Onlar nasıl salih olabilirlerdi? Büyük kimseler geçtiler. Buna inanmıyorlardı onlar. Dedi ki namaz her iki şekilde oluyor. Fark yalnız üstünlük farkıdır. Aynı şekilde amin dahi biz sir ve cahar yani yavaş yüksek sesle mi? Bir Siracül Hak Bey diyor ki Hz. Mevlana Abdülkerim radıyallahu anh merhum bir defa dedi ki adamın birisi Siyalkot yahut o etraftaki bir yaşıyordu. Biz her gün onun arkasında namaz arkasında hamd okumasını söyler derdik. Biz kendi bütün bu konuda deliller verdiydi fakat o kabul etmedi ve elhamdülillah imamın arkasında kılmadı ve namaz bizim arkamızda kılardı. Bir defa Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi. Aynı sözler orada açıldı. Mesih Maud Aleyhisselam buyurdu ki namazda Elhamd Şerif imamın arkasında kılmalıyız ve bir delil Kur'an ve hadisten beyan etmedi. O adam yalnız bu kadar dinleyerek imamın arkasında namazda Elhamd Şerif okumaya başladı ve itiraz etmedi. Adamın birisi sordu. Her kim namazda Elhamd Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a her kim namazda Elhamd imamın arkasında kılmazsa onun namazı oluyor mu olmuyor mu? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki böyle soru sormamanız lazım. Namaz oluyor mu olmuyor mu? Soru şöyle olmalıyız ki namazda Elhamd imamın arkasında okumalı mıyız okumamalı mıyız? Biz diyoruz ki mutlaka okumalıyız. Namazın olması yahut olmaması Allah-u Teala bilir onu. Hanefiler okumuyorlar ve binlerce evliyalar Hanefi yola bağlıydılar. Ve halfal imamın arkasında hamd okumazlardı. Onların namazı olmasaydı onlar nasıl evliyaullah olabildiler? Bize İmam-ı Azam ile bir münasebetimiz vardır, uygunluğumuz. İmam-ı Azam ile bir çeşit uygunluğumuz vardır. Biz İmam-ı Azam'a çok terbiye gösteririz. Biz fetva veremeyiz ki namaz olmuyor. Bu çağda, o çağda bütün hadisler daha yazılmamıştı. Ve şimdiki bu sır o zaman açılmamıştı. Onun için onlar mazur idiler. Ve şimdi bu mesele halloldu. Şimdi birisi kılmazsa şüphesiz onun namazı kabul derecesine ulaşmayacak. Biz aynı sık sık diyeceğiz bu soruya cevaben ki mutlaka okumalıyız imamın arkasında. Bir gün ben sordum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a efendim elhamd ne zaman okumalıyız? Dedi ki nerede zaman bulursanız. Arz ettim ki imamım sukut ettiği zaman mı? Sessiz kaldığı zaman mı? Dedi ki ne zaman fırsat bulursan oku. Namazların sırası konusunda bazen ceme oluyorlar. Öğle ve ikindi yahut akşam ve yatsı. Sonradan gelenler doğru bilmiyorlar. İkinci halife diyor ki ben kendi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sordum. Dinledim. Eğer imam ikindi namazı kıldırıyorsa ve adamın birisi gelirse daha öğle namazını daha kılmamış olursa yahut yatsı namazı oluyorsa ve öyle birisi gelirse ki akşam namazı dahi kılmamışsa önce öğle namazını önce ayrı kılsın ve daha sonra imama katılsın yahut akşam namazı kılsın önce ayrı ve sonra imama katılsın. Cama beyne salaten durumunda iki namazı birleştirmek konusunda dahi eğer adamın birisi sonra gelirse namaz oluyorsa onun hakkında dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın fetvası aynıdır. Eğer o bilirse ki imam ikindi namazını kıldırıyor o zaman önce öğle namazını ayrı kılmalı ve sonra imam ile birleşmeli.
Aynı şekilde eğer bilirse imam yatsı namazını kıldırıyor. O zaman akşam namazını ayrı kılsın ve daha sonra imama katılsın. Ancak eğer o bilemezse bu hangi namaz kılınıyor, o cemaate katılsın. Böyle bir durumda imamın namazı her neyse onun namazı dahi aynısı olacak. Daha sonra eski namazını daha sonra kılabilir. Mesela yatsı namazı ise adamın birisi camiye gelirse ki daha akşam namazı kılmalı. Eğer o bilirse ki bu yatsı namazıdır, o önce akşam namazını ayrı kılsın ve ondan sonra imama katılsın. Eğer o bilemezse bu hangi namazdır, o imama katılsın. Bu durumda onun yatsı namazı olacak. Akşam namazını daha sonra kılabilir. Aynı durum ikindi yakındadır. Bu konusunda arz edildi ki ikindiden sonra namaz caiz değil. Sonra bilgisizlikten dolayı birisi katılırsa ikindiye, o zaman öğle namazı nasıl caiz olabilir? Müslüman o dedi ki doğrudur. Bir yasa olarak ikindiden sonra bir namaz caiz değil. Fakat bunun bu anlamı değil ki eğer tesadüfi olarak dahi öyle bir olay olursa o zaman dahi öğle namazını kılamaz. Onun için öğle namazı ikindi namazından sonra caiz olacaktır böyle bir tesadüfi bir durumda eğer bilgisi varsa. Eğer bilgisi varsa caizdir. Eğer bilgisi yoksa o zaman ikindiden sonra öğle namazı kılabilir. Ben bizzat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bu mesele dinledim. Ve bir defa değil 2 defa dinledim. Ben hatırlıyorum. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tekrar soru soruldu. Buyurdu ki ben bu konusunda açıklama yapmış bulunuyorum. Namazların sırası önemlidir. Fakat eğer birisi bilemezse imam hangi namaz kıldırıyor? İkindi mi kıldırıyor yahut yatsı mı kıldırıyor? O imama katılsın. İmamın namazı neyse onun da aynı namazı olacak. Ondan sonra önceki namazı daha sonra kılabilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığıydı. Sünnetle evde kılardı daha önce ve sonra dahi. Şeyh Yakub Ali İrfani radıyallahu anh yazıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığı başlangıçtan böyleydi. Sünnetler ve nafile namazı evde kılardı ve farz namaz camide kılardı. Cemaat ile birlikte. Davranışı daha sonuna kadar böyle kaldı ve bazen farz namazdan görürdü ki bazı sonradan gelenler cemaate katılanlar ve daha namaz bitirmemişlerdir ve yol yoktur. O zaman camide sünnetler kıldırırdı. Yahut bazen namazdan sonra otururdu camide. O zaman sünnetleri camide kılardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığıydı. Bir zamanlar bazı öğrenciler bilgisizliğinden dolayı, akılsızlığından dolayı anladılar ki sünnetler gerekli değil. Çünkü böyle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ne önce ne de sonra sünnet kıldığını görmemişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh Kur'an dersinde buyurdu ki bir seferinde Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu alışkanlığıydı. Kendisi farzdan sonra hemen evine giderdi. Ve ben de aynısını yapıyorum çoklukla. Bundan bazı bilgisiz çocuklar artık alıştılar. Ki onlar farz kıldıktan sonra hemen camiden giderler. Ve biz zannediyoruz ki onlar sünnetleri kılmıyorlar, mahrum oluyorlar. Ben de görüyorum aynısı oluyor burada. Onların unutmamaları lazım. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam eve giderek ilk olarak sünnetleri kılardı. Aynı şekilde ben de yapıyorum. Var mı birisi? 1. Halife sordu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ameli hakkında şehadet verin ki eve gider gitmez sünnet kılardı. Bunun üzerine Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu anh adette derste vardı. Ayağa kalktı ve yüksek sesle dedi ki şüphesiz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın daima alışkanlığı böyleydi. Eve giderek hemen sünnet kılardı ve dışarı camiye giderek yalnız farz kılardı. Sonra eve gelir ve hemen sünnet kılmak için ayağa kalkardı. Ve sünnet namazı kıldırdıktan sonra başka bir işe girerdi.
Bundan sonra Hazreti Mirza Beşiruddin radıyallahu anh dahi aynı şekilde şehadet etti. Ondan sonra Hazreti Mir Nasır Nevab ve ondan sonra Sahibzada Mir Muhammed İshak radıyallahu anh ve sonra Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eski hizmetçisi Hafız Hamid Ali dahi gözden gördüğünü aynı şekilde şehadet etti. Bu konuda soru soruldu. İmam bir meslek olarak biz bunu kabul etmeliyiz, etmemeliyiz. Bari yerlerde mollalar imam oluyorlar ki para elimize geçsin. Dedi ki her kim imam durumunun sahibi ise eğer onlara iktida edersek namaz eda olma konusunda şüphem vardır. Çünkü ilan olarak ispat ediliyor ki onlar imamı bir meslek haline getirdiler. Ve onlar 5 vakit namaz kıldırmazlar. Bir dükkan vardır ki mutlaka onu açarlar o zamanlarda ve aynı dükkanda onların ve aileleri geçiniyor. Bu meslek konusunda duruşmalara kadar gider ve mollalar imam olmak için duruşmadan duruşmaya, mahkemeye giderler. Bu imam değil, bu haram yemenin bir yoludur. Ben imam olayım ve sen imam olma diye duruşmalar ve kavgalar olur uzun zaman. Bu caiz değil. Hala aynı şekilde davranılıyor. Sonra meslek edinmiş olan birisi arkasında namaz kılmak caiz midir, değil midir? Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki her kim meslek olarak namaz kıldırıyorsa onların arkasında namaz kıldırmıyor. Onlar maaşları neticesinde namaz kıldırırlar. Eğer onlar maaş verilmezse bırakırlar. Maaş eğer iyi niyetle alınırsa ibadettir. Adamın birisine muvafık olursa ve tam yol edinirse insan eziyete katılmaz, kolaylaşır. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kafir diyen, yalancı diyenler, onların arkasında namaz kılmak dedi ki haramdır Mesih Maud Aleyhisselam. Dedi ki tekfir eden ve yalanlayanlar helak olmuş insanlardır. Onların cemaatimin hiçbirisi onun arkasında namaz kılmamalı. Diri, ölü arkasında namaz kılabilir mi? Onun için unutmayınız. Allah-u Teala bana bilgi vermiştir. Sizin üzerinde haramdır ve kesin haramdır ki bir yalancı diyen ve yalanlayan, kafir diyen hatta şüphe edenin arkasında namaz kılın. Bu haramdır. İmamınız aranızdan olsun. Hadis-i Buhari'de bir işaret vardır. İmamukum minkum, yani sizin imamınız sizin kendi aranızdan olmalı. Sonra yabancılar arasında namaz kılmanın caiz olmayışının sebebi. Birisi soru sordu. Bazı kimseler sizin muritleriniz değildir. Onların arkasında namaz kılmak Maya niye yasak ettiniz muritlerinize? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki aceleyle kötü zanda bulunarak bu cemaati Allah-u Teala'nın kurdurduğu bu cemaati reddettiler. Ve o kadar mucizeye aldırış etmediler ve İslam üzerindeki musibetlerden pervasızdırlar. Onlar takvadan yana değildirler ve Allah-u Teala kendi pak kelamında der ki nama yetakabbalullahu minal muttakin, yani Allah-u Teala yalnız takva sahibi olanlardan kabul eder. Muttakilerin namazını kabul eder. Onun için denildi ki öyle bir arkasında namaz kılmayın ki onun kendi namazı kabul olacak gibi değildir. 2 adam biat etti. Adamın birisi sordu, yabancı gayri Ahmedi arasında namaz caiz midir, değil midir? Dedi ki onlar bize kafir diyorlar. Eğer biz kafir değiliz, o küfür dönerek onların üzerine gider. Müslümana kafirden kendisi kafirdir. Onun için böyle insanlar arkasında namaz caiz değil. Sonra onlar arasında bazı kimseler sessizdir. Bir şey demiyor diyorlar bazı kimseler. Sessiz olanlar, bir şey demeyenler dahi onlardan yanadırlar. Onların arkasında dahi namaz caiz değil. Çünkü onların kalplerinde muhalifane bir mezhep mutlaka muhaliftirler kalben. Zahirde bize ortak olmazlar. Onların kalbinde tereddüt vardır ve muhalifane mezhep vardır. Onun için bize katılmazlar. Onun için onların arkasında dahi namaz caiz değil. Kendi cemaatimizin yabancılar arkasında namaz kılmak zikri vardı. Dedi ki sabredin ve yabancılar arkasında namaz kılmayın. İyilik bundadır. Ve bunda sizin zaferiniz vardır. Ve bu cemaatinin ilerlemenin mucibidir.
Dünyada birbirine kavga edenler, kızgın olanlar birkaç gün aldırış etmezler. Sizin kızgınlığınız Allah içindir. Siz eğer onlarla bitişik kalırsanız Allah-u Teala size özel lütufta yapmak istiyor. O yapmayacak. Pak cemaat ayrılırsa o zaman onda ilerleme olur. Allah-u Teala bize halis olarak bu cemaatin üye olmamızı nasip eylesin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim istediği gibi biz olalım. Sonunda dua için söylemek istiyorum. Cezayir'deki Ahmediler için yeni bir cemaattir. Onların çoğu nev mübayidirler. Yeni biat etmiş olanlar fakat imanları kuvvetlidirler. Bugünlerde hükümet sert davranıyor. Sebepsiz olarak onlar aleyhinde duruşmalar açılmaktadır. Bazı kimseler hapishanelere gönderilmiştir. İstiyorlar ki bunlar da aynı şekilde DAEŞ gibi suçluyorlar bizi. El-İyazu billah. Halbuki eğer şu anda bir ülkede barıştan yana olan ve ülkeye bağlı kalan insanlar varsa onlar Ahmediye cemaatinin üyeleridir. Ancak suçlamak istiyorlardı. Onun için bizi DAEŞ'lerle birleştiriyorlar. Bu emniyet evlere girerek kadınlara saygısızlık yaptılar. Kadının birisi birkaç gün önce dedi ki dediler ki eşarpını çıkar. Dedi ki sen beni öldür ama ben eşarpımı çıkarmayacağım ve Ahmediye cemaatinden de ayrılmayacağım. Hakimler vardır, insafsızlık yapıyorlar son derece. İnsafsız davranıyorlar. Bir Ahmedi dedi ki hakim dedi ki eğer Ahmediye cemaatini bırakırsan seni hemen serbest bırakırım. Dedi ki ben ölürüm. Fakat Ahmediye cemaatini terk etmeyeceğim. İmanımı zayi etmeyeceğim. Çünkü asıl İslam budur ve ben şimdi öğrendim onu. Hakim dedi ki o zaman öyle dediysen ben senin ömrün boyunca hapiste tutacağım ve hapiste öleceksin. O dedi ki tamam ne yaparsanız yapın. Durum böyledir orada. Allah-u Teala Ahmediler için kolaylık yaratsın orada. Ve onlara sebat versin. Kuvvet versin. Ve muhalifler Ahmediye cemaatinin düşmanlarının yaptıkları işleri, onların yaramazlıklarını kendileri üzerine döndürsün. Ve Allah-u Teala her Ahmedi'yi bu zalimlerden kendi sığınması altında tutsun, korusun. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.